Motha phaikha. Phaikha, phaikha. BJP ra koi chase. BJP ra koi chase. BJP ra koi chase. BJP ra koi chase. CPM ra koi chase. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. BJP ra koi chase. BJP ra koi chase. Bubagra. Jai. Tipra Motha. Jai. Madam, tini o jaga tamo mani khe sai khna di gari. Hambai, chini media takhukno. Chwng thangnai 3 tarikh ni simi chini 27 Kalyanpur Pramod Nagar Bidhan Sabha ni bisingo chini puilano chwng VC wise no brum brum Bubagrani Greater Tipraland awaimung panda chwng khlailai tongo. Obo ni mutabek no tini tei waisa chwng chini Santinagar Gram Panchayat, GP hinjago, Gram Panchayat bisingo khopjak Twisa Rangchak kami ni simi chwng tabuk start khai tongo. O kami o joto Gram Panchayat chwng guriwi no brum brum tamo chini dopha tamo buini dopha joto jaga no chwng no brum brum Greater Tipraland ni kok awaimung panda chwng khlailai tongo, chwng ta thangwi tongo start khaiwi. O jorao Tripura hasteni jotto dophani jotto takhuk tei bukhuk chwngno ani koimung chwng bwskango chini chongmari bo gusna khai rikha. O chongmari o chwng anyhow chini Greater Tipraland no naharwi no chwng chini Bidhan Sabha o 27 Kalyanpur Pramod Nagar o chini Tipra Motha no anoros mari o kwplai kwbang vote bai kwplai khainani bagwi chwng chaitok laiwi Bubagrani dagimung bai khlaiwi chwng bini kokno khnawi bono borom riwi chwng nok brum brum bini kokno pilai tonglai. O jora khajani jotto takhuk tei bukhuk norokbo chwng bai baksa samil wngdi hinwi ang koio, hambai. Madam ni sinimung khe sagra di. Ani bumung Monihar Debbarma. Ang TWF Central Committee ni Working President. Tai 27 Kalyanpur Pramod Nagar Bidhan Sabha ni bo kaisa observer Bubagra chongwi rohorkha. Hambai. Asuk de phiya. Thik ase, Amita. Mono nayo. Oro sap sap tongnai sa. Yong. Yakung kaham khe bol thil bol thaka ma. Bol khe pedal wngwi. Hey, phai kha de. Neta nuya da, bibi neta nuya ano. Khorang tongmani. Hello. Nukya, nukya. Tongari, tongari, tongari. Pinaki ni byakti satte se. Borok. Yong thagari yang. নমস্কার দাদা, আমরা তিপ্রা মথা, আপনারা তো নিশ্চয়ই জানেন, শুনেছেন, তিপ্রা মথা দল থেকে আমরা ঘরে ঘরে প্রচারের জন্য আইছি। কারণ আমরা সব পার্টির ভোট দিয়া আমরা দেখছি সব পার্টি গণতন্ত্রকে নষ্ট করে এই রাজ্যে, গণতন্ত্রকে রক্ষা করতে পারে না। সেই জন্য এইবার এই দেশের রাজার একটা নতুন দল, নতুন পার্টি তিপ্রা মথা। ওইখানে যারা ওবিসি, যারা এসসি, মাইনরিটি, মণিপুরি সবাই এই দলে সংগঠন করতে পারবে এবং সবাই অধিকার, সবার অধিকারের জন্য আন্দোলন করছে আমাদের মহারাজা। সেই জন্য আগামী বিধানসভা নির্বাচন আপনারা নিশ্চয়ই জানেন, 16 তারিখে ভোট দিতে হইব আমরা সবাই, ফেব্রুয়ারি। সেই দিন আপনারা অন্যান্য দলকে না দিয়ে আমাদের চিহ্ন হলো আনারস। আনারস, ওই চিহ্নে ভোট দিয়ে আপনারা জয়যুক্ত করবেন। একবার আপনারা যেই প্রার্থী হোক এই বিধানসভাতে, কিন্তু আমাদের তিপ্রা মথা দলে একজন প্রার্থী হবে, সেই প্রার্থীকে আপনারা বিপুল ভোটে জয়যুক্ত করবেন এবং আমাদের এই রাজ্যের গণতন্ত্র রক্ষার স্বার্থে, উন্নয়নের স্বার্থে সবাই মিলেমিশে আমরা একসাথে থাকব, এই আবেদন আপনাদের কাছে। নমস্কার। ঠিক আছে, ভালো থাকেন, হ্যাঁ। Bubagrani bisingtwi chwng Greater Tipraland swnamnai. Madam, tini o jagao general area phano lukurokni support ba response bobo hai khe manwi tong kisa lukurokno sai khna rigra di. Chwng oro chini Santinagar GP, GP mani no general elaka kwlaio. Phiya ba tam khaikha thangnai CPM ni amalo kisu kisu chini Tiprasa ni kami rokno o general ro dai kwlang thangkha. Aboni bagwi chini Tiprasa rok o general ro kwlaikha. Phiya ba chwng Tipra Motha rok, chwng jottono soman Motha tamni bagwi jotto dol no phaidi chini o jaga. Aboni bagwino chwng jottoni no brum brum prochar khaio ebong chwngno jotono response kaham no rio. Tamo Tati, tamo Urang, tamo SC, ST, general, joto Tiprasa, joto chwngno kaham no sao. Poriborton khaina nangkha o Tripura hao, gonotontro no rokha khaina nangkha, o rokha khaina ekmatro khoroksano, bo hwnkhe kubui tai corruption mukto borok, abo hwnkhe chini bubagra. Aboni bagwi joto bubagra no chwng vote dinai hinwi chini lukurok, o Santinagar GP ni lukurok chwngno sai tongo. Aboni bagwi chwng kha srangwi chini jara oro warriors rok Tipra Mothani chwng teibo nobrum brum hinwi chwng tamo buini bosong tamo chini bosong jottoni nogono se chwng chini bubagrani Greater Tipraland kok awimung pandao chwng thangwi tongo. Belai kheno hambai lukurokno tai chini bubagrani warriors rokno usuk khe kha srang lai chwng oro joto TWF, YTF, Tipra Motha, TISF joto chwng himlai samung tanglai tongmani bagwi hambai jotono.